Шупашкарти вӗренӳ, культура, спорт учрежденийӗсене тӗпрен юсаҫҫӗ. 50 процент чухлӗ юхӑннӑ вунӑ шкула ҫӗнетме кӑҫал миллиард тенке яхӑн уйӑрнӑ. Ача сачӗсене ҫӗнетме 70 миллион, спорт объекчӗсене йӗркене кӗртме 20 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Культура ҫурчӗсемпе ӳнер шкулӗсене юсама ятарлӑ программӑпа килӗшӳллӗн хула бюджетӗнчен 40 миллион тенкӗ тӑккалӗҫ. Ҫак укҫапа Элли Юрьев ячӗллӗ тӑваттӑмӗш ача-пӑча ӳнер шкулне, Трубина Мархви ячӗллӗ библиотекӑна, виҫҫӗмӗш ача-пӑча искусство шкулӗн филиалне тата Лапсарти акаци культура ҫуртне юсама палӑртнӑ. Лапсарти культура ҫуртне уҫнӑ уява 1982 ҫулта Совет Союзӗн икӗ хут геройӗ Андриян Николаев хутшӑннӑ. Кӗҫех кунта курӑмлӑ та ырӑ улшӑнусем пулса иртмелле. Ҫурт лаптӑкӗ 2000 яхӑн тӑваткал метр йышӑнать. Тӑватҫӗр вырӑнлӑ зал, ташӑ тата спорт класӗсем, библиотека пур. Акацире вунултӑ кружок ӗҫлет. Унта тӗрлӗ ӳсӗмри виҫҫӗр ытла ҫын ҫӳрет. Анчах та халиччен ачасемпе аслисен куракансене хӑйсен пултарулӑхӗпе кивелнӗ сцена ҫинчен паллаштарма тивнӗ. 40 ҫулта кунта пӗрре те тӗплӗ юсав пулман. Пысӑк ӗҫ туса ирттерме Шупашкар хыснинчен 2 миллион та 600 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Акаци клуб ҫумӗнчи Укӑлча фольклор ансамблӗ те ҫак хыпара савӑнса йышӑннӑ. Тӗрлӗ профессире ӗҫлекен, юрра-ташша кӑмӑллакан хастарсене пӗр тӗвве пухнӑ ушкӑна 1999 ҫулта халӑх ятне панӑ. Ҫулран ҫул туслӑ йыш репертуарӗ анлӑлансах пырать. Кӑҫалхи ҫул ҫак пысӑк керменте пирӗн халӑх курса куракан зала илемлетесшӗн, ҫӗнетесшӗн. Мӗншӗн тесессӗн хамӑрӑн хитре ансамбльсемпе хитре залра юрласа ташласассӑн питӗ аван пулмаллаччӗ. Нумай халӑх килсессӗн ӑшӑ та ҫутӑ залра яланах юрласа ташлама кӑмӑллӑ. Куракансене те питӗ кӑмӑллӑ пулмалла пек туйӑнать. Ҫурта юсама шаннӑ строительсем ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ӗҫе пикенӗҫ. Часах юсавҫӑсен ӗҫ шавӗпе Шупашкарти Элли Юрьев ячӗллӗ тӑваттӑмӗш ӳнер шкулӗ те тулӗ. Вӑл виҫӗ уйӑха тӑсӑлмалла. Ҫак хушӑра тӑватҫӗре яхӑн ҫамрӑк художник каникулта пулӗ. Кунта упранакан фонда вара ытти искусство учрежденийӗсене куҫарӗҫ. Ӗҫӗ сахал мар. Строительсем умне электричество, ӑшӑ тытӑмне, ҫутӑ хатӗрӗсемпе чӳречесене улӑштарма тӗллев лартнӑ. Урайпа маччана ҫӗнӗрен сармалла, стенасене сӑрламалла, алӑксем лартмалла. Сусӑр ҫынсене кӗрсе тухма майлӑ пултӑр тесе пандуссем вырнаҫтарӗҫ. Шкул паллӑ художник ячӗпе хисепленсе тӑнӑран стенасене ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн Элли Юрьев Нарспи хайлав тӑрӑх тунӑ иллюстрацисемпе илемлетесшӗн. Ҫакӑ пысӑк ремонта эпир кӗтсе тӑратпӑр. Питӗ хумханса та, савӑнса та. Мӗншӗн тесен пирӗн шкул, пирӗн ӳнер шкулӗ пысӑках та мар. Ҫапах та ремонт хыҫҫӑн пирӗн кунта питӗ стена, стенасем, хӑш-пӗр стенасем кантӑкран пулса, пулса тӑмалла план тунӑ. Пирӗн ӳнер шкулӗ тата илемлӗ, пысӑккӑн курӑнса тӑмалла. Ҫу уйӑхӗ тӗлне подрядчик Трубина Мархви ячӗллӗ библиотекӑри юсава вӗҫлеме палӑртнӑ. Ӑна ҫӗнетме ҫӗршыв хыснинчен 5 миллион, хула бюджетӗнчен 11 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Строительсем ӗҫе пуҫӑннӑ та ӗнтӗ. Виҫҫӗмӗш ача-пӑча ӳнер шкулне юсама 9 миллион тенкӗ ытла пӑхса хунӑ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Ольга Чепрасова каланӑ тӑрӑх, ҫӗнелнӗ ҫуртра ӳнер, музыка, вокал енӗпе хушма классем, театр ушкӑнӗ ӗҫлеме пуҫламалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Елена Михайлова, Вадим Владимиров.